Karbeng Autonomous Council EM Amar Singh Tiso Arideng Pen Case A Asai Hem ki Kim Ji Aphan Anujok ki A Rengsap Angthek Itum Alama Alir Karbilo Charlie Asong Ajakong Horang Rengsap Lir Singsang Ativi Ason Si Pirthe Sumindar Adang Along Karbi Akhai Ansu Se Loka Charlie Akrong Kachethan Chepare Pen Ke Paprang Dun Thek Ji Aphan Lapen Hawar Longri Longpat Kacherai Kom Dun Thek Ji Aphan Khai Amoy Arbung Mati Backbone of the nation akimang ateng inglong pho singhason ahawar longnit ahichi along Karbilo Charlie asong mati case a inglong pho kithir kluk asahem ki kimji aphan case a tiripi amai phu bare mati Karbeng Autonomous Council EM Amar Singh Tiso Arideng Pen nujok sompon tanglo Lapen labangso case a asai hem anujok ki sompon amai along longnit case a aro maiphu Jiten Sinar Longnit Aro Case A Claim Barim Kedo An Lumbajong Laso Ahawar Case A Ki Claim Kachirap Dun Cheng Abang Phu Long Sing Ronghang Headmaster Karbi Lamet Amai Inglong Pho Aro Maiphu Chunbang Sarsing Pramsa Lapen Harsing Tokbi Singhason VDC Chairman Ken Singh Be Lumbajong Development Block BLCC Chairman Lawrence Longpi Longnit Buratiron Rong Asar Bhupen Teron Borjan Dhon Singh Ingleng Arong Asar Doloy Ingleng Phong Rong Langso Arong Asar Hon Singh Timung Singhason Rat Sai Klembang Dhon Singh Inghi Kangbura Ronghang Karbi So Arlo Amai Pen Lina Teron Pi Sika BP Longnit Bazar Committee Secretary Sonjoy Be Inglong Pho Singhason Ahawar Ki Ongdung Manpeng Kido Hexer Reset Lapen Cherok Tok Abang Phu Abang Pi Doan Chitong Dun Si Case A Asahem Ki Kimji Anujok Ki A Ki Sompon Amai Along Ing Samjin Pen Pachunpon Manja Pen Junison Rongpi Report Ke News Card Lapen ini tu nong nang Chitong Dun Ake Hai Lum Bayong Blog Long PLCC Chairman Ake Hai Lawrence Rompi Lapen ke Danang Chitong Dun Karbi Lamet Amai Pen Karbi Cultural Society Pen Karsa Pen Lapen Gambura Sorgari Gambura Lapen Kato Kavi Claim Lapen Dam Lapen Tuma Ilitum Kato Kavi Ta Chini Lo Long Nita Long Aprang Nili Karbi Student Association a President Dobong Mahutsi Hola Su Hudabang Ke Nona son ke joy ki ragali tangka maha pen kacirung kacereta sumpi aki sum alam ke cethandam nangkam juji gali ereng si sudam thui lana kerap kelongi helobing lo talaan pen apora hustame nilitum keklem hustame ajab cheblo nang pangtang pondo ako nilitum pen akit Lasen Labangso ni Presiden Dobo Musi Labangso long lialong sitame KSC sitame da Singhason Hawa long lialong sitame along li lapena hem dunai kulo lasila dunai kerabin te Labangso lasi allotment kandor wita lasina entilo di sarse chini pakar ke Labangso along li ka ini tumlong lo Lapen ahem ki kimbi kado kami sedane sumpi kano ramai ta kese ahem tadu nahi kolo netu methan si cepatu pono lada claim lo pedan lo pen akoting jela tum ante engalanu jo ta konaru jo saide engalanu jo itu nang ko sol konaru wiso sol nang jo wiso rendala ni ki jeng lang la pinti sanu de sini lo bos ni Masih sonti wanggo enke nola bangke ari si ikloyon aprang mat ikloyon la ebeng aprang longda longnit market committee la bangso sa hemlong Karbi Lamet Amai Pen isiamai apono la sohu da bangke nili lamcat cipitan loje nada Singhason Hawa Karbi itu
ang tek laten karya tu mapan ekepalang ai di bulan te lada bangke lada karbi amoy album asong lebur ana bangke ahem along le kadong le sitame donang po laten misenan po ang tek longda itong ang ipapatapon ng public lang Ramai tu sini dalam kaki kami. Masih ada bangke jasa net ke bangke. Karbi lokal ya song lo, karbi cultural society lo, karbi lamera mai lo, lapen karbi so alo mai, lawan so au ki ahen ni mesin kusi, osa ni lam cak pikikan lo, lawan salam jangan tenggensi. Aku ni tunta tinggal lo, ni nuret. Ke aja kamalong sene klen ini namanya itu mesen dan aban beriwang dan cekno kalau mesen itu pinang po pasti non itu satu si kiki antu di web selama japong doang dan ini itu rumpen lawang soahen bang pati pipon ba itu petang potensi aku miti ta nilai Ilikin so dan masih wangun dan lo masih dah non dobong KSA President Secretary kan ni di hemlong si Jahang si masih komiti bang sehingga nak walam masih lawang so komiti bang ke ni di si chairman lo dhoni di bang ke General Secretary lo lapen kadong pawi bang ke ladang bang ke kelandun kadong pawi bang ke dan dobong KSA atumsi cepat sih nang po. Mahut kita me labang so kese bangke intang lo lapen mili tumpen aphidan nanga che pahem pu tuan kita me labang so karbiak heya khan pirthea dang along kita me pirthi ahom klam long pali poni sumendarang dangan kita me pachet hang ne yat ne karbiak khai kang tim intang rak pupen nang charlia tuman atum sitame pantang bom wang bom lo nona bangte ingtang pik am Thesa theklong le chu hetani di conference ke do hota ing haiting bange theklong le ing haiting bange theklong le chu last conference dak den gaung kado ke do hudang sitame dak Singhason hawar niliphan Singhason arada tum naing hon parti ka joine niliphan MAC nang paman lo lapen ke CM sa Dr. Tuliram Longhang nilitum aprang da klem rapet lo lapen ke labang so joine dak Singhason arada pan nang ching hon pik lapeke niliphan kaita nang pin khadwel aku CM sar kaita ye karbiatum aham phang doan non dak karbi lameda mai karbi cultural society karsa lapen KSA ahem aru kado pawesitame itum langdul pamikane klempi pamikane dampi pamikane lapen ilitum aphan labang suasong pipo bangke ilitum karbi tum amoy album labang su alamateng dan si ladak Singhason hawa long meet labang so KSA ahem pusame nitum satum an cingki cingwai pensi nitum kiki aduli cirun pensi labang so ahem abang ciklu jon niang bong patang pon po lapen ahem ketia bangke kiding ke food briket lapen lapu awal lapun bangke food krepli krepok lapen ke pupun ata baranda dopo labang so hem ke ciklu jon niang bong si patang pon po office room kadong wedang dopo lapen hola suhur bangan itum Central Committee kadong itum hanta KSA non cari bom tum hanta hang po lapen aprang claim lapen X committee tum hanta hosu se hang po lapen ako jase metpet la so hem yong si tangder lo pulo dangte nilisita Kebatu aning tehang abang phua tuma phan isi birta keme non kewangji
Ingko rapho November pen karlitang jang etterang chikemo winter football tournament ning kansuri ni ra ingko ra sia pharman hidipi pathu akla malong nanglitum aphan panong ponlo labangso football tournament ki bipon lake Karbi Anglong Youth Development Committee lapen Kacherabdun local youth hidipi atum pensi biponlo winner anong e lake suri ingko lapen runner up suri cap laan chotta kalilang ke pathu ki thekser abang phu aphan suri isi lapen best goalkeeper aphan suri si anong e lasi pader ikrinon non apor kimi ahut nanglitum akepathu ning tehang club atung 9101086848 lapen 7002624409 a number along humri ignon joining last date lake ingko rahini November 2021 lasi paprap ignon